Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus, ntawm no yog lub tuam txhab tso nyiaj noj paj ntsig nyob sab teb chaws Amelikas na. Nej txhua leej txhua tus uas xav tso nyiaj noj paj ntsig uas yav tag los nej raug raug dag ces nej saib peb zaj video ntawm no. Ntawm no yog lub tuam txhab muaj tseeb heev na, uas tsis dag, tso nyiaj ib npaug tau peb npaug na. Koj tso 300 dollar ces lawv nce ua 900 dollar rau koj na. Leej twg tsis ntseeg no ces saib peb zaj video tom no na. Cov tub ntxhais hluas muaj koob nrov npe nyob rau sab teb chaws Amelikas ces lawv kuj ua tag lawm na yom. Ho nyob rau sab teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib ces cov tub ntxhais los yog cov tib neeg uas ua phaj ej nas ej ces lawv kuj ntseeg tib ntxiag lawm thiab na. Yog nej tsis ntseeg no ces nej tos caw ib pliag no peb tso peb cov phaj ej thiab nas ej lawv ib txwm ua movie nyob sab teb chaws Thaib los yog teb chaws Nplog na yom. Peb sab Nyab Laj no los kuj muaj ib txhia lawv kuj ntseeg thiab lawv kuj ua lawm na. Kuv tus kheej los kuj ua tib ntxiag lawm thiab, nej leej twg ho xav paub txog no ces sau ntawv tuaj Messenger rau kuv tus Facebook hu Tshaj Hmoo no, kuv kuj nqis peev los ua lub tuam txhab no lawm, kuv kuj pom tau tias nws ua tau thiab muaj tseeb tiag tiag na yom. Yog nej leej twg tsis ntseeg thov caw nej saib peb tus tij laug Paj Tha Nom Npis hais lus na yom. Txuas ntxiv no ces kom tsi peb tus Paj Tha Nom Npis yom, koj muaj lus dab tsi txhawb siab los pab hais lus txhawb siab rau peb cov uas tuaj koom Zoom rau hnub no thiab yom. Yus yog Paj Tha lawm yus tsum tau tawm los muab dej siab rau peb cov ib tsoom los nyob rau hauv no lauj. Paj Tha Nom Npis tsis tau kuv li, Paj Tha Nom Npis tsis tau muaj peev xwm yuav qhia txog no ib qho dab tsi li vim rau qhov tias tej laus leej txiv piv txoj lus hais tias tsis tau tuav ntawm tes ntxo ntawm ncauj, koj yuav hais dab tsi tsis tau. Yog li no mas yuav tsum tos me me kom Paj Tha Nom Npis nyob puv lub hli li rau puag hnub lawv hais ntawd. Es yog hais tias qhov twg muaj tseeb tiag los Paj Tha Nom Npis mam li sawv tuaj hais. Thaum Paj Tha Nom Npis sawv hais lawm mas tseem muaj ceem tshaj nej hais no thiab, tab sis mas nej hais no nej tsis hais muaj ceem, tab sis Paj Tha Nom Npis tsuas yuav tos lub sij hawm me ntsis xwb, thov txim ntau. Paj Tha Nom Npis, koj tseem tos 600 hnub tom ntej no es koj mam los ces koj twb qeeb 600 hnub lawm na koj paub na. Es koj twb mus hais rau lawv ces yog lawv los nkag nrog koj tam sim no ces 600 hnub tom ntej no ces nej twb tau ntau ntau na. Es tseem tos 600 hnub li cas na? Mas ntshai ntshai qws, kuv ntshai qws teb chaws no lawv tsis tas tau li qhov uas nej cov Hmoob tim nej, nej cov Hmoob tim nej mas yus mus kawm txawj kawm ntse lawm mas ib tug hais lawv ib tug mloog, ib tug hais lawv ib tug yuav. Teb chaws no lawv xuas qws nrog koj hais xwb ces yuav tsum yog muaj tiag tiag koj mam hais, yog tias tsis muaj tiag ces peb cov neeg uas neeg ua movie no ces yog hais tias thaum lawv muab koj rhuav lawm ces koj nkaum qhov taub xwb. Yuav tsum tos me me tso, nej txhob siab kub, tos me me tso. Txawm lawv tos me me xwb los lawv yeej zoo siab, tab sis thov kom muaj tiag. Yog hais tias yus mus nrog lawv tham xwb koj tam sim lawv tham ib xwb koj mus tham 10 ces qhov no yog qhov uas yuav xiam rau yus na. Txawm hais tias kuv tsis tau dab tsi los kuv tau 40,000 xwb kuv yeej zoo siab kawg li lawm na. Qhov ntawd tos me me tso, hnub no koj mus hais mas yus tham rau yus tej phooj ywg mas tham muaj ub muaj no muaj ceem kawg nkaus tab sis mas yus ib hwj pev xij los tseem yuav lawv them xwb mas qhov no tos me me os, tos me seb ntev os, nej txhob siab kub, tos me quav, nej tos me me quav. Ok, kuv teb koj na Paj Tha Nom Npis, ok. Lawm lub lag luam mas kuv lav tsis tau tab sis lub lag luam no mas kuv hais koj tias tsis muaj leej twg yuav nqa qws raws koj na. Lawv yuav hais tias koj yog ib tug vaj ntxwv no rau lawv no xwb na. Vim tias lub lag luam no pab tau cawm tib neeg tiag tiag os. Ces yog li ntawd no ces koj twb pom tau tias muaj kuv, muaj Albert Xyooj, muaj TC, muaj Txoov, muaj plaub tsib tug Amelikas ua ntej kuv. Lawv los ces lawv ua hais li koj hais ko, lawv ntseeg tsis tas ces lawv thiaj li poob qab peb plaub lub xab ntawm kuv, peb plaub puas ntawm kuv, tsib rau pua ntawm kuv qhov nyiaj hli na, ok. Ces yog li no no ces koj yuav tsum muab kuv thiab cov upline ntawd los xyuas hais tias ok, Summer los txog hnub ib, hnub ob xwb Summer ntseeg 100 percent ces rau siab ntso ua high protect. Ces hnub no Summer yog tus mus siab tshaj deb tshaj ntawm lawv xya yim leej ntawd. Es yog ntawd kuv los ne kuv ho yuav yog tus twg no na? Kuv yuav yog tus es xya yim leej saud es poob qab deb deb, los kuv yuav yog tus Summer es kuv los hnub no kuv pib tag kis no na, ok. Mas koj tsis yog tus thawj tug los hauv lub lag luam no, lub company no, koj yog tus tom qab lawm. Mas yog li ntawd yog koj tseem yuav tos 600 hnub ntxiv thiab koj mam li cuab zog no ces 600 hnub ntxiv ces Hypertech tus system no yog tus kev txais nyiaj ntawd twb tsis yog tus qub ne. ces thaum ntawd ces koj twb poob qab lawm ne. Ces yog li no no ces yog tshuav qhov twg koj dig tsis tau txhij tsis tau txhua, koj mus tsis tau txog es ua rau koj tsis muaj txoj kev ntseeg 100% lawm ces koj yuav tsum dig tam sim no. Koj tsis dig tam sim no koj tos rau lub hlis tom qab ces kuv hais rau koj hais tias koj yuav zoo li kuv cov me los yog cov upline saud es sau khaub sau tsuag es nim no uas nqa khau twb tsis yeej na, ok. Nqa khau twb tsis yeej, hnav ris twb tsis yeej na, ok. Vim hais tias My Summer mus deb deb kawg nkaus li lawm. Ok, yuav tau ob lub lus fais, nyiaj hli, nim no uas siv tsis tag, ok. Ces yog ntawd koj tsis txhob ua cov es nqa khau, nim no hnav ris los hnav tsis yeej, rau khau los rau tsis yeej na. Koj yuav tsum ua tus es los hnub no pib tag kis na, ok. Thiab nco ntsoov, lawv yuav 30 million tus neeg xwb na. Thaum twg yog koj tseem tos 600 hnub tom ntej no yog tias lawv cov rau rau siab na, lawv mus nrhiav tau 30 million tus neeg lawm ces lawv lub qhov rooj kaw nrov npoog ces lawv tsis txais neeg lawm ces peb nkag tsis tau mus share na. Qhov no yog luag hais tias 30 million tus ces lawv tus number li cas ntawd kuv twb poob ob, kuv twb poob peb qho investment. Lawv hais tias nkag tam sim no na, tsis nkag ces ib share no 1 dollar 50 xwb, nkag tam sim no. Kuv pheej tos pheej tos, thaum lawv kaw kiag kuv pom hais tias nce, kuv sau ntawv mus rau lawv tias sorry, we closed yom. Lawv tias o, peb kaw lawm no na. Ces thaum zoo no ces koj txawm pom lawv cov ntawv zoo npaum cas los koj nkag tsis tau lawm, lawv tsis txais membership lawm na. Ces lub no ces tsuas yog li no xwb. Summer wb tsuas hais li no xwb, tseem nyob ntawm koj tus kheej os, koj tus kheej txiav txim siab tias koj xav ua ces koj ua, koj tsis xav ua los yeej tsis muaj neeg yuam. Tab sis mas yog hais tias nej xav hais tias nej yuav raws luag txoj kev vam meej no ces nco ntsoov hais tias lub no Summer peb twb tau nyiaj lawm tiag tiag li na. Kuv twb yog tus tsis nyiam ua, kuv twb yog tus tsis nyiam recruit neeg kiag li. Kuv xav nyob twj ywm ua txoj hauj lwm es yog kuv ua kuv xwb na, tsis muaj neeg hais. Tab sis thaum Summer hais rau kuv, kuv los ua cas tos kuv nco, kuv tsis mus yuam neeg li, kuv hais tias koj puas nyiam ua na no, ib yam kuv hais nej xwb. Lawv cia li cov nyob teb chaws no hais tus twg los ua tau kawg no ces lawv cia li nkag zom zaws zom zaws. Nag hmo Summer wb hais ib qho, wb muaj ib lub Zoom meeting nrog ib pab Karen yog kuv cov phooj ywg yom. Lawv nyob puag tom Sweden no, Sweden thiab nyob rau Germany na. Lawv cia li hais tias Summer hais tag xwb, lawv tias ua cas Summer yuav hais tau nkag siab ua luaj no ces lawv cia li ntso zom zaws xwb. Koj saib kuv tseem tshuav 60 phav es kuv mam li tau star na, txawm tau ib lub hnub qub na. Nag hmo rau hnub no xwb, tam sim no tshuav 3 phav xwb ces tag kis lawv register tus ib tug ntxiv ces kuv tau lub star tag kis lawm na, ok. Ces yuav kuv kom tus hnub qub peb no tuaj chob lub star hnub qub ib rau kuv tag kis na, ok. Yes, so koj yuav tsum los hauv Paj Xoo na, peb yuav nrog koj no muaj kev zoo siab na. Ok. Ces nram wb nyob rau thaj teb no ces wb tsis muaj peev xwm mus caw rau lawv thiab xa tus link rau lawv saib kom lawv los nkag Summer Tide xwb. Qhov yuav kom mus hais rau lwm yam mas yus ua tsis tau li ntawd vim rau qhov nyiaj yog lawv thooj tau ntawm lawv tes, lawv xav tau noj ntau kuj lawv los ua, lawv tsis xav tau kuj kav liam, tsuas peb cov nkauj muam nraug nus nyob hauv xwb ces qhov no qhov zoo siab na. Li ntawd nkaus xwb na, nej lub luag hauj lwm tsuas hais tias qhia rau lawv tias he los na, peb tau nyiaj lawm kav tsij los na es tsuas qhia rau lawv tag lawm xwb, lawv xav los ces los, tsis los lawm hnub ces lawv tsis tu siab rau neb no xwb na. Qhov koj yog qhov tseem ceeb os, qhov koj yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Kuv tsuas muaj peev xwm qhia rau tias ok, kuv muaj ob tug muam no nyob tim Amelikas, lawv muaj ib lub lag luam zoo li no zoo li no mas ob tug no yog kuv ob tug muam kiag mas kuv hais rau nej, nej mus mloog lub sij hawm npaum no txog npaum no moo, npaum no txog npaum no moo, kuv saib seb nej puas nyiam. Yog nej nyiam lawm, nej ruam tsis hais ntaub ntawv Khe Dam wb lav ua rau neb txhua yam lawm, hnub txhob nyiaj wb txawm tho tsis tau wb mam hais mus rau lawv lam thiab xav mam tho rau nej. Tab sis seb nej puas ua xwb, yog nej nkag siab lawm ces nej ua, nej tsis nkag siab los kuj kav liam nej. Wb tsis muaj peev xwm hais tau li no xwb os, wb yuav kom tias mus wb xwb koj cov nyiaj npaum cas rho mus tso rau ces qhov no qhov wb yuam tsis tau na. Neb yuam tsis tau, no yog siv nyiaj ntau heev os, ces nyias yuav tsum zoo siab hlo los tso es thaum nws tso los nws yuav tsum mus pw tsaug zog na, tsis yog tias yuam tag ib chim mus tso tag, yuav ces kuv twb rho tau kuv cov nyiaj no tsis qab pw tsis tsaug zog ces tseem mob hlwb thiab ces tseem tos 600 hnub no ces lawv twb mob tag lawm na, so neb tsis yuam tab sis mas kav tsij share rau kom lawv tuaj mloog Summer tham na, ib pliag Summer muaj muaj nyiaj lawm ces Summer zoo nkaus Ronnie lawm na, nws tsis los mus qhia sawv daws no los thaum nws tau nyiaj ntau ntau lawm ces nws xav mus ua si ces nws tso plhuav rau nej cov mej lawm xwb ces kuv yuav raws nws qab thiab na ces kuv tsis, ces wb yuav tsis tuaj qhia nej hauv no lawm, wb tsuas tuaj sau seb nws ua tsi xwb. Tus yog lub sij hawm ntawd los kav liam, yus nkaus yus ais nkaus ais xwb ntag. Li ne wb mam tso rau koj ua. kuj cog rau kuv ces ib chim ces kuv tau thau xab tsib lub hnub qub mus rau rau lub ces li cas. Kav liam kuv los yuav kuv ib lub hnub qub xwb koj tau npe tseg. Ok, Nkauj Thoj, Nkauj Thoj, koj los hais ob peb lo lus seb koj nyob Nyab Laj teb koj kuj tso nyiaj ob zaug lawm thiab koj los hais seb vim li cas koj, Nkauj Lauj yom, Nkauj Lauj tsis yog Nkauj Thoj yom. Nkauj Lauj koj los xyov kuv niaj hnub follow koj cov news xwb Nkauj na. Koj qhia rau peb ib tsoom nkauj muam nrog nug seb vim li cas koj ho los nkag lub HyperTrack no thiab koj ho tso ob zaug nyiaj diam, koj xav li cas rau lub ib xav no thiab yom. Ces nyob zoo rau tus muam thiab cov phooj ywg sawv daws yom. Kuv yog Nkauj Lauj nyob rau teb chaws Nyab Laj na, kuv tus Facebook hu ua Nkauj Lauj no na, leej twg xav ua phooj ywg los kuj tuaj nrog kuv ua phooj ywg. Ces hais txog lub tuam txhab no ces kuv twb paub ntev tsawv los thiab twb paub ib hlis ntau no los kwv Nas Lis kuj qhia rau kuv thiab ces kuv kuj ua lawm na, kuv ua ib hlis ntau tab sis yog kuv tsis tau los soj ntsuam kom meej meej ces kuv tsis tau mob siab pes tsawg na, kuv tsis tau mob siab pes tsawg ces yog tom qab ntawd kuv muab mus soj ntsuam ntau ntau lub tuam txhab los thiab. Cov uas lawv rho laib cov nyiaj uas hauv paus ntawd ces nws yuav tus nqi, yuav tus peev kim kim nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces qhov uas pheej yig tshaj plaws ces 24 lab na, 24 lab ces nyiaj Amelikas ces tshaj li txog 1000 lawm. Ces cov ntawd ces peb pej xeem txom txom nyem ces peb yuav ua tsis tau thiab. Lub no ces tsis tas li ntawd los ntau lub tuam txhab tsis ruaj thiab, ntau lub tuam txhab uas dag thiab ces thaum yus tso nyiaj hauv nws poob tas thiab ces lub tuam txhab no kuj muaj cov neeg muaj koob nto npe nyob li tij laug Av Npawg Xyooj thiab tij laug Nom Npis lossis yog tus muam uas Maiv no kuj yog ib tug xib hwb qhia ntawv thiab ces thaum kuv pib los kawm ces kuv nyuam qhuav mob siab rau peb plaub hnub no thiab na. Kuv nyuam qhuav tig tuaj kawm vim yav nram ntej ces kuv tsis tuaj kawm ces kuv tsis paub txog qhov tseeb ces kuv kuj hnov tham tham thiab ces kuv tsis tau paub qhov tseeb ces hmo ib kuv thiaj tuaj kawm ces thiaj hnov tus muam Maiv qhia tseeb tseeb ces kuv thiaj paub hauv paus hauv ntsis ces kuv thiaj mob siab na, thiaj mob siab ces zaum no kuv tig los ua ces kuv twb tso ob lwm nyiaj los kuv kuj sau ntaub sau ntawv message rau kuv tej phooj ywg coob coob, hnub no lawv yuav los ob peb leeg ntxiv na. Nej nrog kuv zoo siab hnub no ntshe yuav los peb plaub leeg thiab, thiab tseem los coob ntxiv thiab na, los coob ntxiv thiab ces tseem muaj coob tus los thiab. Nrog nej sawv daws zoo siab thiab tham li no xwb. Ok, zoo siab na, zoo siab txais tos sawv daws txhua leej txhua tus. Koj ua lub no, hmo no yog koj yuav piav txog lag luam los yog kev kawm? Kuv piav no qhia txog uas siv cov teej tug. Cov teej tug los? Ok. Ok, zoo mas. Ok. Albert yog tus me coj kuv los hauv lub npaum no ces kuv tso Albert los hais ob peb lo lus rau nej sawv daws, es kuv mam li mus qhia me ntsis txog ntawm lub lag luam rau sawv daws na, ok. Ok, tam sim no tim nej yog kaj ntug yom? Kaj ntug. Tim Nplog yog tsaus ntuj yom? Tim lawv tsaus ntuj, lawv yog tsaus ntuj. Tim nej yog kaj ntug, tim kuv yog tav su dua lawm na. Tav su dua lawm, ok. Nyob zoo rau txhua txhua tus cov kwv tij nkauj muam nraug nus txhua txhua tus nej tuaj hauv no yom. Tam sim no ces kuv lub lag luam no nws pab rau kuv lawb tau kuv tus nais tau hauj lwm na. Ces kuv yuav ib lub los tshiab thiab, yuav Maiv thiab. Maiv yog tus kuv coj los tab sis Maiv tseem tau nyiaj ntau tshaj kuv na. Maiv yuav lub los tshiab ces kuv yuav lub los tshiab, Maiv lawb Maiv txoj hauj lwm, kuv lawb kuv txoj hauj lwm. Ces muab hais los ces kuv coj Maiv los tab sis Maiv tseem ua tus thawj coj rau peb sawv daws yom. Txhais tau hais tias nej txhua txhua tus los hauv no yuav muaj tus neeg ntse thiab muaj peev xwm tshaj nej thiab muaj nyiaj tshaj nej, tus ntawd nws yuav los koom tes nrog nej ces nej lub neej yuav pauv sai sai tom ntej li kuv lub no na. Kuv tuaj rau ob lub hlis rau teb chaws Fab Kis tim no, yog lub lag luam no tsis muab nyiaj los yug kuv, kuv nyob tsis tau, rau qhov peb txhua txhua tus nyob rau teb chaws Fab Kis Amelikas peb muaj nuj nqis them. Cov nej them nuj nqis tsawg ces cov Nyab Laj, cov Hmoob, cov kwv tij neej tsa nyob Nyab Laj, nyob Nplog, nyob Thaib, nej muaj nuj nqis tsawg, nej tsis muaj npaum li peb cov tim no na. Peb khwv nyiaj tau ntau dua tab sis peb nuj nqis ntau tshaj. Yog li lub no yog ib lub lag luam uas peb yuav muab coj los qheb qhia qhia tau rau nej txhua txhua tus ua li kuv niaj hnub hais rau nej cov phooj ywg. Cov nyob tim ko khwv khwv kawg yom. Nrog lub tuam txhab no ces hnub no Maiv yuav los qhia hais tias nej daim teb ces yog lub xov tooj no, nej tsab hlau yog tus ntiv tes na. Ces qhov no yog qhov hais tias mob siab kawm txhua txhua yam, yog yus mob siab ces nrog yus. Meskas hais tias yus, yog yus ntseeg yus lub lag luam npaum li cas, yus yuav tsum tau npaum li ntawd rov qab no na. Tab sis tsis yog ntseeg xwb es tsis nqis tes no. Koj ntseeg koj nqis tes, Suav hais tias no pain no gain no na, ces yog koj ua dab tsi xij peem tab sis koj ua tsis kom hais tias koj khwv tas tas tiag tiag, cov los mas peb Hmoob mas hais tias hws tsis nrog ces nyiaj tsis los. Ces yog li no peb ua lub tuam txhab no peb tsis hais tias yuav ua kom nto hws lug, tab sis lub tuam txhab no yuav coj nej mus ib theem tom ntej mas nej yuav tsum muab nej lub sij hawm kev los mus kawm 100% no na yom. 100% no mas nej thiaj li tau nyiaj li 50% no. Ces lub lag luam no muaj tus qhia lawm ces nej yuav tau los kawm. Thaum nej paub lawm no ces nej mus nej, ces nej tseem mus coj tau cov uas muaj laj lim tsiv plab plaws zoo tshaj nej thiab. Yog li no peb los ua no ua ke, ib tug txhawb ib tug peb thiaj mus tau ua ke no na. Ces hmo no nej tuaj muaj li 17 leej nyob rau hauv 16 leej yom. Ces nej tuaj es kav tsij rau siab kawm. Kuv ua tsaug rau nej txhua txhua tus, ua tsaug rau Maiv thiab nej txhua txhua tus tuaj hauv no es tuaj mob siab kawm na mog. Es no uas ib hnub peb kawm me me, ib hnub peb kawm me me xwb. Kuv tus no kuv mus rau teb chaws Amelikas, kuv yeej tsis paub lus Amelikas tas tas na. Kuv maj mam kawm, kuv mloog Amelikas hais los. Yog li no kev cai kawm nyob rau hauv no nws yuav tsum maj mam nkag los rau koj, tsis yog hais tias koj cia li kawm hmo no es tag kis koj paub txhua yam, tsis yog ntawd na. Mas nws yuav siv sij hawm na. Ok, ces kom nej qhib siab, nej muaj lus qha tham li tias xav paub dab tsi los nej muab khaws tseg rau tom kawg uas Maiv los qhia tag ces peb mam mloog tom qab es tau kawm ua ke. Ces kuv hais li no xwb, tsis siv Maiv lub sij hawm no ntau ib pliag, ces nyob tim ko nej tsaug tsaug zog thiab ces nej ho twb kawm tsis tau lawm thiab no mas yom. Ces ua li no ua tsaug rau Maiv, ok, muab sij hawm no rau kuv. Rov qab ua tsaug Maiv. Ua tsaug. Ok, nej puas pom kuv qhov, kuv lub screen?